Mucho kwarta mo. Sa hearing aid ni Mama. Sa hearing aid ni Mama. Sa hearing aid. Hello, Mama. Going back sa hearing aid. Exit kami sa SM City. We are done. Here in SM City, may activity. Si Mama. Didi. Troop. Magsakay. Maglakad sa escalator. Si Mama, masakay kami sa elevator. Elevator kami. Magsakay. Maglakad sa escalator. Si Mama, masakay kami sa elevator. Elevator kami. Hatid kami sa Watson. We are SM City. Labay lang. Walking. Sa SM. Damo tao. Si Mama naga-walking. We're here in Red Talk. Hello, Mama. Hello? Sorry.